og er formaður stjórnar Hagsmunasamtaka heimilanna. Ég vil þakka öllum viðstöddum fyrir komuna og ég vil sérstaklega þakka þeim sem eru með framsögu og í pallborði fyrir að gefa sér tíma til þess að ræða málefni verðtryggingarinnar og vera til svara til almennings. Meginstef fundarins er málsókn gegn verðtryggingu en áður en gef stjórnina á fundinum til fundarstjóra vil ég segja þetta. Við höfum verið í 4 ár að berjast gegn blekkingum, svikamyllum og snákaolíusölumennsku á neytendalána markaði og leiðréttingu á órétti sem af slíku hefur hlotist. Ef ekki væri fyrir því að það að ríkisvaldið stóð að hönnun og útbreiðslu þessa fyrirbæris sem verðtrygging húsnæðislána er, stæðum við ekki frammi fyrir því vanda sem nú er við að etja. Það er og verður hlutverk stjórnmálamanna að vinda ofan af afleiðingum verðtryggingar, sama hvað dómsmálum líður. Vandinn vex hver mánaðamót, fleiri og fleiri heimili verða eignalaus og ógjaldfær. Þessi þróun er á allan hátt niðurdrepandi fyrir samfélagið okkar. Við höfum varað við þessari þróun og nú hefur hún raungerst í vanskilum til Íbúðalánasjóðs sem nemur 20 milljarða. Allt tap Íbúðalánasjóðs er vegna vanskila. Á lokum vil ég þakka þeim mikla fjölda einstaklinga, félaga og fyrirtækja sem að hafa lagt fram fé til þessara baráttu. Án ykkar framlaga var ég ekkert að gerast. Ég minni á heimasíðuna heimlinn.is. Ég vil nú biðja Egil Helgason að taka við fundarstjórn. Það er kannski nauðsynlegt að þétta aðeins raðina svo að það komist í sæti. Svo nú vona komist það sem hérna fyrir, en fyrirkomulagið á þessum fundi er þannig að við fáum hérna 4 framsöguræður. Að því langt ætlum við að heyra stuttlega í þeim sem sitja í pallborði hérna til vinstri við mig. Síðan eru fyrirspurnir úr sal og ég vona að við fáum margar fyrirspurnir. Ég trúi reyndar ekki öðru. Það er við pössum samt upp á að fyrirspurnirnar þar eiga að vera stuttar og hnitmiðar og endri að beina spurningunum til einhvers ákveðins aðila. Við, eins og ég segi það, eru 4 framsöguræður. Framsögumennir eru Þórður Heimir Sveinsson, Pétur Blöndal, Steingrímur J. Sigfússon og Guðmundur Ásgeirsson. Og það er Þórður Heimir Sveinsson, héraðsdómslögmaður sem að hefur leika hér.